Ég heiti Þórunn Inga Engjálsdóttir, kláraði MBA-nám árið 2017 frá Háskóla Íslands. Ég ákvað að fara í MBA-nám vegna sem ég langaði í meistranám. Mér langaði að fara í meistranám á Íslandi, efla tengslanetti mitt á Íslandi og myndi fókusera á þess að leiðtogahæfni. Mér fannst þetta alveg ótrúlega skemmtilegt ferðalag, allt frá upphafi til enda. Árgangurinn minn, við fórum í tvær námsferðir, annars vegar í Háskóla í Bandaríkjunum. Þar fórum við í alþjóðaviðskipti sem var alveg ótrúlega skemmtilegt og gaman að geta tekið hérna einn kurs þar. Síðan fórum við í rosalega skemmtilega ferð. Þannig var mál með vexti að við hérna vorum að vinna verkefni fyrir Starbucks í Seattle. Það kom stjórnandi frá þeim til okkar inn í námið, lagði verkefni fyrir okkur sem að hóparnir kláruðu og skiluðu. Síðan kom símtal frá Háskóla Íslands á föstudegi minni mig og okkur tilkynnta að það var búið að taka frá stjórnarherbyggi hjá Starbucks í Seattle og við vorum beðnum að koma og kynna verkefnin okkar. Það sem var ótrúlega skemmtilegt við þetta, hvað hópurinn var þéttur og hérna, það lögðust allir á eitt að klára þessar kynningar og sýndi svona að Háskóli Ísland getur brugðist ansi hratt við eins og maður þarf ofta að gera í atvinnulífinu. Einnig fannst mér mjög áhugavert og mikill kostur við Háskóla Íslands er að ná meira á íslensku, mikill tengsl við viðskiptalífið og rúsínan í pylsuendanum er svo samstarfi við heimsklassa háskóla erlendis. Námi hefur nýst mér gífurlega vel. Eftir útskrift lýsi ég svo oft þannig að maður er með fullan bakpoka af verkfærum sem maður getur gripið í við ýmsar aðstæður. Það er farið mjög vel í alla þætti sem þú þarft að hafa í leiðtogahlutverkinu. Fjármál, rekstur, markaðsmál, mannauðsmál og svo fagna ég mjög aukinni áherslu á sjálfbærni í náminu sem er núna rauði þráðurinn.